Aallakaatitassiat taamatut qulequtallit illoqarfiga. Assigiinngitsorpassuarnik sammivilerluni suliarineqarsinnaapput. Eqqaamaniarparalu ukiut siuliini aallakaatitassiani tassa tamaanimiuugamik qulequtalinni inuit ataasiakkaat sammineqartartut. Illoqarfimmik imaluunniit tamaanimiutut inuunermik peroriartorfimmik assigisaanillu unikkaartinneqarlutillu oqaluttuartinneqartut. Uani inuit assigiinngitsut illoqarfimmi Sisimiormiunit illoqarfigamik qulequtalimmik sammillatsiassavagut. Siullerlu sammisarput illoqarfimmi qanoq nuannarisaanit aperigatsinni akissutaa eqqumiiginarsinnaagaluarpoq illoqarfimmut tunngarpianngimmat, tassami ima akivoq. Tassa nuannarisakka qaqqat assut nuannarisaqaagut aasakkut cykelerfigissallugit taavalu ukiukkut sisorarfigissallugit assut Sisimiuni alutornarluinnarput taakkua alutornaqutaapput. Tassami nuannarigakkit aamma qallortarsimassavatit. Ilaana qallortaqaagut. Tassa qaqqat qimanneq ajorpagut taama oqarsinnaavugut. Oqarputit cykelerfigisarsimallugit tassa aqqusineqanngikkaluarpoq qanoq cykelerfigineqarsinnaasarami? Tassa qallorfigisarpagut cykelinik Nasaasaamut qallornikuuvugut, suu, qallortarnikuuvugut alanngorsualiarlutalu cykelinik. Cykelit samminaqaat aasakkut. Sisimiut illoqarfia qaqqanik ungaluneqarsimasutut immaqa taanna pinerunnguatsiarpoq. Suu, tassa amerlasuunik qaqqaqariaratta qanoq taassanerpara, qaqqanik alutornartorpassuarnik ulikkaarpugut ilaana. Sisorarfissarpassuit, periarfissarpassuupput, qinigassallu aamakkorsuit. Tassa qaqaqartilluta susassaaleqinavianngilatit? Tassa taamaappoq. Assut alutornartaqaaq, susassaaleqinavianngikkallarpugut. Pinngortitami nuannarisaqartuulluni illoqarfik qimalaarlugu qaqqanut pisuttuartarneq nunatsinni takornartaanngilaq. Meeraanermiit inuusuttuunermut inersimasunngornermut tassami timi peqqitsillugu illoqarfik qimalaarlugu qulaatungaaniit periarfissaqarani isiginnaalaarlugu nuannertaqimmat. Meeraalluniuna aamma illoqarfik qimalaarlugu ukiut taamaalinerani nuniagiarneq pukukkiarnerluunniit nuannarineqartartoq. Uanilu niviarsiaqqat ilaat pukukkiarsimalluni imaluunniit nuniagiarsimalluni Sisimiunut tikilersoq naammattoorparput. Kimmiinna, illoqarfik qimalaarlugu maanga angalaarsimavusi, suassiuna? Paarnartaratta. Pavani imaattoq nunameeriarluta paarnartaratta. Paarnaqarpa? Ulikkaarpoq. Nuniappisi? Kuussuarmi aamma isitakkama. Takusinnaavara aamma soorlu pukussimagunartutit nuniaannarsimagunanngilatit, paarnaq mamorpaat? Aatsaat arfineq-pingasut eqqaanni tappavungarpugut. Aatsaallu uterluta. Tassa ullaarli tappavunnarassi? Suu. Atuarfimmi, atuarfipput inuuissiorami. Pilluarit. Qujan. Illoqarfik qimalaarlugu taamatut asiarluni pukukkiartarneq, pukukkiartarnerup naligileruttorpaa nuniagiartarnerullu. Unnialimigooq ukioq manna tassa aasaq manna siallerluartarnerani maannakkut paarnat tunguarnisseruttulerput. Piffissarlu ungasinngitsoq qaangiuppanaasut qaarutilissapput. Tassa maannakkut paarnartarniaraanni piffissanngorluinnannguatsiarpoq. Asiarneq uani siulliit marluk oqaloqatigisatta nuannarisaat ilagaat. Maaniuna Sisimiuni aamma Alutornaqutit ilagilersimagaat asianngikkaluarluni illoqarfiup iluani asiartutut ililluni timmissat nujuilluinnartut nerisakkiartorlugit alutorineqartalersoq. Tikeraanit aammalu nunaqqatitsinnit alutorineqartaqaarooq. Utoqqarninngaanniit meeqqanut nerisassiartortarput assigiinngitsorpassuit alutorineqartartorujussuupput. Ilaanni isiginnaarajoortarput ingillutik maani tamakku. Alutornartarnermimmi aamma. Sutortinneqartarpammi taava? Qaqortuliat. Assigiinngitsorpassuit tiggaliat ilaanni massakkut tiggaliartorput. Qaqortulianerusut nerisittarpaat Tiggaliorfimminngaanniit sinikut aasaramikkit akeqanngitsut. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna qerlutut siulliit maanga takkuttalerput. Amerliartorneri malunnarpat? Amerliartorneri malunnarput suu. Siullermik ikittuaraasaraluarami takuteqqaartaramik, takuteqqaartarallarmata. Massakkut amerlatsikkaluttuinnaramik. Tassalu alutorineqarluarlutik. Qanoq innarlisaarfigineqarneq ajorput taava? Ilaanni immaqa tamakku inuusuttuaraanerusut, atuartut anginerusut tamakku kisimi pilerisuttarunnaraluarput. Kisianni takugaangatsigit ingerlaannaq milloortulluni pikanngaanniit suaartarpugut millooqqunagit. Tassa qeerlutuuinnaat maaniittarput taava? Ilaanni mitit takkuttarput naajallu. Ukiariartornerani ingammik. Illoqarfiup iluani periarfissat assigiinngitsut soorlu uani qeerlutuunit nerisitsisarnerit Sisimiuni periarfissat ilagilluarpaat aammalu alutorineqartut ilagilluarlugu amerliartuinnarlutillu alutorinillutillu nerisitsiartortartut. Taamaattumik timmissat uani takullatsiakkagut amerliartuinnavipput illoqarfitsinni. Ukiut ingerlaneranni ukiut tamarluinnaasa isikkamik arsaalluni unammersuartarnerit ingerlanneqartarput. Aammalumi Sisimiut arsaattarfiat meeqqanik atorluarneqartaqaaq. Marluk Aputsiakkut Nukannguarlu arsaatileruttortut kikkut SAK-ut? Kikkut sorliit? Soorlu arsaariaannartut. Arsaariallattaartarpisi? Suu. Aputsiaq, marluliaqatillu iligiittuaannarpisi? Naa. Aamma akarilaartarpisi aat? Suu. Kikkut kina ajugaanerusarpa? Us. Qanoq imaat arsaariartigisarpisi maanga? Us. Silagikkaaga immaqa. Immaqa. Nukannguaq illit ajugaaffigillattaartarpiuk qatanngutit? Us. Naa. Maani qanoq arsartigisarpisi? Us. Ullut tamangajaasa? Naa. Ullormut insikut. Ullormut ilaanni maanga taamaallaat arsarilaaginnartarpisi aat? Suu. Ilaasortaaffeqarpisi arlaannik? Arlaannik ilaasortaaffeqarpisi SAK S-68 imaluunniit arlaat? SAK ilaanni. Ajunngilaq, arsaalluarniarisi. Suu. Silagitsillugu meeqqat silamik aliikkutassanik assigiinngitsunik atuilluartarnerat sinerissami aamma tamani atorluarneqartarpoq. Sisimiullu arsaattarfiat maluginiartarparput ullut tamarluinnangajaasa silagitsillugu atorluarneqartaqisoq. Ilaalli isersimaannarlutik imminnut aliikkusersoqatigiittarput. Sinerissamilu tusaamaneqarluartut ilaat Sisimiut tusaataat ullaarnganiit ualeq ilaatigullumi unnuttalerlugu aallakaatitsisarpoq. Aamma meeqqanut inuuiortitsisarluni. Aallakaatitseruttulersut uani pulaarpagut. Inuuiortitsisoq Susanne Sivertsen, akunnerusuppallalaarlatsi tassa, Sisimiut tusaataatigut inuuiortitsineq sapaatip akunneri tamaasa meeqqanut ingerlanneqartarpoq. Peqataaffigilluarneqartarpa? Suu, meeqqat amerlasoorujussuit, ilai peqataanngitsoortarput, amerlasuut tassa peqataasarput, ilai tiguniarpagut ajorpagut. Tassami piffissaq peqqutaasarami ilaatigut. Aamma ilaatigut ikileriasaartarput. Qanoq amerlatigeriarluni sapaatip akunnerani meeqqat taamatut inuuiortinneqartarput? Una pappilia immaqa 15-it missaanni qulilluunniit tamaluma missaanni innerusarput. Sapaatip akunneranut ataasiarluni inuuiortitsineq ingerlanneqartarpoq aamma. Suu, tassa. Meeqqat sungiulluarsimannguatsiarpaat taamatut raatiukkoortarneq? Suu, tamakkua kissaatiginerusaat immaqa tusarusuinnarlugit aamma taakkua apeqqutaalaarlutik tassa peqataasarput. Nuannarilluartarpaat aamma. Illit aamma Sisimiut saataat aallarteqqaarmalli immaqa niviarsiaraanerullugit malinnaaffigilluarsimannguatsiarpat? Taamatuusakka, taamatuusakka. Suu. Malunnarpoq teknikkeqarnak taamatut illit nammineq teknikkikkut ingerlatillutillu inuuiortitsisutit akunnattoorfeqartarpat? Naa, ilikkaatinniarnikuuara. Allaqqamut nalorsaatereerlugu kingusinnaani sungiulluarnikuuara. Qanoq misigisimanartarpa illoqarfimmi taamatut nalunagu inupparujussuarnik tusaaneqarluni? Tassa kisimikkaangama soorlu kisima tamaani erusaartunga allamik. Kisimi oqaloqatiseraannartarlunga kisimi allamik naamik. Nalusarparaluunniit tusarnaarnerarlunga inuit eqqarsaatigerpiarneq ajorpakka. Oqaloqatigisatit taamaallaat taakkua pingaartinneruatit oqaloqatiginissaat. Suu. Ajunngilaq, qujanaq akornusilaaratsigu, tullinnguutit immaqa piareersalinnguatsiarakku. Suu. Bye. Ukiut ingerlaneranni namminersorlutik niuertarfiutillit illoqarfimmi sunniuteqarluartarput. Ilaatigullu assigiinngitsorpassuarnik nioqquteqartarnermikkut illoqarfimmiuinnaanngitsunut aamma tikeraanut takornariassanullu kiffartuussilluartarlutik. Taamaalluinnarpoq, upernaaq mannamiilli malunniukkami Sisimiuni takornariassat taavalu tikeraat annertoorujussuarmik ukioq manna malugaagut tamaaniittoqartoq asanaavillugu aamma. Tassa taava ulappunnerit annertunerungaatsiarsimasapput. Taamaalluinnarpoq. Imaannaanngitsorsuuvoq aasaq manna upernaaminngaanniit aasaq ukiariartornerani maani ulapputeqaagut soorlu. Illoqarfitsinni taamatut namminersortunut niuertarfiuteqarluni qanoq maluginiarnartarpa, innuttaasut siniarnerusarpat? Tassa soorunalimi uagut maani pisiassaatigut assigiinngitsorujussuupput naatsaninngaanniit qerisut nillataartut, snacks, suutavaani, tunissutissat, videot assigiinngitsorpassuupput. Taamaammat takkuteqartartut maanga tikittoqaraangat imaluunniit takornariaqaraangat sinerissaminngaanniilluunniit sinersortai takkukkaangat assorujussuaq inni pulaartoqartarpugut maanga. Tassa tamakkua immaqa pissutigalugu assigiinngitsorpassuarnik tuniniaavarput. Maluginiartarpara soorlu aamma aasap ilaanni nunatta sineriaani imaluunniit nunatsinni nalliuttorsiutigineqartartut annertooq pinngitsoorneqarsinnaajunnaalereernikoq apersortitsineq nallileraangat imaluunniit apersortittoqaraangat niuertarfik manna Centrum Kiosk inulerujussuusartoq ulapputinnguatsiartarpoq tamatuma nalaani. Tassa taamaappoq. Tassa assigiinngitsunik makkua soorlu tunissutissanik pilluaqqussutinik naasunik assigiinngitsunik pisiniakaasartorsuupput maanga. Taava taamaalillunga tamakkua nalliukkaangata ulapittaqaagut soorlu. Naggataata tungaatigut niuertarfik una qimalaanngualaarlugu Tori illit illoqarfittut maani najukkanni suna illit nuannarinerpaasutut oqaatigisinnaaviuk? Tassa qimalaassagaanni qanoq annertoorujussuuvoq, annikitsuararsuuvoq uanga maani sulinermi piffissaqarpiarneq ajorama, kisianni tassa soorunalimi tunniussinnaasat Kalaallit Nunatta aasaq ingasammik nuannarisorujussuuara sineriassuarput. Nunatsinni ukiuni kingullerni Takornarissanit sullissisarneq annertusarneqartorujussuusoq ilisimaneqarluarpoq. Takornariartitsisarnerit sinerissami annerusumik minnerusumilluunniit aasaanerani ukiuuneranilu ingerlanneqarluartarlutik. Maani Sisimiuni ukiuugaluartoq, upernaagaluartoq, aasaagaluartoq, ukiaagaluartorluunniit takornarissanik sullissisarneq aammalu takornariartitsisarneq ingerlanneqarluartarpoq. Ukiuunerani aasaaneranilu Kangerlussuarmiit Sisimiunut qimussiussillunilu pisuttuartitsisarnerit ingerlanneqarluartarput. Taavalu aamma sinerissatsinni umiarsuarnit tikinneqartarnerput takornarissanit annertusiartuinnarpoq. Arctic Circle Tours Sisimiuni takornarissanit sullissivik alakkatsiarparput ingerlatsisualu Lise aperalutigu ukioq manna takornarissanit imaluunniit aasaq manna takornarissanit sullissineq qanoq ingerlasimanersoq. Suu, ataatsimik isigalugu ajunngilaq. Ukua angalaqatigiikkuutaat gruppinik taasartakkagut ikinnerusutut ipput. Kisianni umiarsuit, takornarissat umiarsuaat arlallit mikinerumaartut, tassami arlaqangaatsiartut maaniipput aasaq manna. Taamaalilluni immaqa siorna tigortulli amerlatigisutut oqaatigisinnaavagut. Aamma ilisimasakka naapertorlugit aamma nunaqarfitsinni Itillimut aamma arlaqangaatsiartut umiarsuit minnerumaartut tikipput amerlanerusut ukioq manna. Soorunami inussiarisarassigit oqaloqatigisarsimassavasi, illoqarfitsinni suna alutoralugu unnersiortarpat? Tassa malunnarpoq, aamma malunnarsigaluttuinnarpoq pinngortitaq taavalu aamma kulturitsinnut tunngasut soqutiginerujussuullugit maannartartut. Qangalimi taamaapput kisianni malunnarpoq massakkut kulturimut tunngasuni aamma, tassami inuiaqatigiit aammalu immaqa oqaluttuassartarput inuttut, tassami inuiattut kalaallisut oqaluttuassartarput taanna aamma pinerullugu aamma maannartalersoq inupparujussuit malunnarpoq. Kisiannili siullerpaajutillugu tassa pinngortitami takusaaneq pingaartinnerullugu maannartarpoq. Taavalu Sisimiut manna aqqusaagarivaat soorlu Ilulissiartut imaluunniit Diskobugtiliartut imaluunniit Diskobugtiminngaanniit aqqusaartut amerlasoorujussuusarput. Takulluartarsoraagit, imaluunniit takunnilluartarsoraagit? Ilaana, unnersiortartorujussuupput aamma malunnarpoq immaqa angallavitit tamangajaasa iluarisimaarlugit, iluarisimaariartoraat malunnarpoq imaappoq kiffartuunneqarnerat pitsanngoriartortoq. Takornariat oqaloqatiginerisigut malunnartalernikuuvoq assut. Tassami ukiorpaalussuit maannakkut takornarialerigama. Taannartaa malunnaqaaq. Uani aallakaatitassiami qulequtaqartumi illoqarfiga. Sisimiut illoqarfiani innuttaasut ilamininanngui uani sammillatsiarpagut aasaanerani imaluunniit ulluinnarni sammisartagaasa ilaannit sammisaqalaarluta. Annertunerusumik sammisaqarsinnaagaluarpugut ukiup ingerlanerani illoqarfitsinni pisartut assigiinngitsorpassuit sinerissami illoqarfiit assigalugit pisartut assigalugit takutitassiaqqusinnaagaluarluta. Taamaattorli ukioq imaalimmat maannakkut ukiup taamaalinerani sammisaasinnaasut ilamininanngui sammillatsiarpagut. Neriuppugut sisimiormiuusimasunut imaluunniit sisimiuniittarsimasunut alianaartitsilaarsimassalluta. Illoqarfigummi najukkagut sumikkaluaruttaluunniit nuannarisarpugut tikeraartakkagullu aamma nuannarilersarlutigit. Ullumikkut qujanaq, tamassilu unnussiorluassimarniarisi.